вчера вечером все холодные были стояки. И, и сейчас тоже холодные, вот говорят, э, со второго этажа. А потом, это они, наверное, предупредили, с утра включили, уже стояки потеплее. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килессине пӗлсе кӑштах ӑшӑ янӑ, пӑрӑхсем лӗпрех. Ҫапах та хваттерте нимӗн те улшӑнман. Мӗнле шартлама сивӗ пулнӑ, ҫавнашкалах сивӗ. Мӗнле ҫӳретпӗр, ҫаплах ҫывӑрма выртатпӑр, пӗлтереҫҫӗ Канаш хулинчи Ильич урамӗнчи 5-мӗшпе 9-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем. Ҫак асапа вӗсем пӗрремӗш ҫул кӑна тӳсмеҫҫӗ иккен. Виҫӗ ҫул каялла ятарлӑ службӑсем ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеме килнӗ, анчах та сӑлтавне тупайман. Миҫе ҫул уже вӗсем патне звонить тӑватпӑр, калатпӑр. Толку ҫуккӑ. Ним те ҫук. Пулӑшмаҫҫӗ ӑшӑпала. Хӑвӑр тӑвӑр тесе калаҫҫӗ тесе. Хӑвӑр, хӑвӑр тӑвӑр теҫ. Вот. А эпир мӗн тума пӗлетпӗр? Усем тӑрӑшмасан пирӗншӗн. Усен тӑрӑшас пулать, эпир укҫа тӳлетпӗр вӗт. Канаш хулинчи нуша пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр.